Асхыс аймаандағы аңҷыл чон асхынах чуртағҷылығ полып, республиканың кічіг аалларын хайраллир паза тилідер программа пастағҷылар санында кірген. Аның хоостыра орындағы чонның аймах сурығлары пӧгілген. Хонахтарзар суғ кир пиргеннер, олғаннар ойнаҷаң ачах тимнелген, сырыттар сиденілген. Ідӧк мал ахчазы тӧлел сыххан. Пу аалдағылар, тізең, ӧӧнінде мал-хус тудып чуртапчалар. Аалның ибіркізі пу кирекке уғаа килістіре чир полча. Малларны чахсы ӧскіріп алза, парыс таа поладыр. Ол программада ниме сыхханда, аның ниме, піске лучше пол сыххан. Прай солярка, бензин, ниме, запчастьтар, от тоғынарға даа лучше же піске. Піди ниме полыспаан полза, піди мал таа тут полбасчыхпыс. Аңҷыл чон аалны тасталчатхан тіп полбассаң, чиит сӧбірелер парлар, тынағға сых парған улус таа пасха орыннардаң тӧреен чирінзер айланча. Халғанҷы чылларда мында наа туралар пӱдірілчеткені таныхталча. Мының алнындағы тураларның даа кӧрімнері наачылалча. Аңҷыл чонда ла республиканың хазна программазы хоостыра тӧрт тураның хыры наачылалған. Ол полызығның кӧп сабазы чалғызаан чуртапчатхан ағаа-ууҷалар тузаланғаннар. Оларның пірсі Сергей Ахпашев полча. Чуртын алғыдыбызып, чалғылабызарға полысчалар тынағдағы кізінің туған-чағыннары. Тураның хыры чартыхти чабыл парды. Сіліг чарых черепицадаң чабылған тура амды ырахтаң ох харахха тасталча. Соохтар полғанҷа, тыхтағ тоғыстарын тоос саларға сағынчалар, аннаңар полысчыларға чапчаң тоғынарға килісче. Ахча выделили, как малое селоға, крышаға. Піс аны уже отчёт итпіскебіс, сдали документы, крышаны фотография снимать полып тоже пирібіскем. Пу черепица ла пістің сых парған 70 азыра. Анда материал нимелері прай. А пирген ахча 61 400. Пӱӱл ле республикада тура хырларын пу программаҷа наачылап алған 14 сӧбіре, читізі Таштып аймааның, пасхазы Асхыс аймаанда чуртапча. Тыхтағ тоғыстарына 892 муң салковай хорадылған. Республиканың кічіг аалларын тилідер программа 2018 чылға теере кӧріл парған. Пу тусха теере 120-ҷе кічіг паза тастыхти орных парған аалларда чонның чуртас синін кӧдірер аймах тоғыстар иділген.